Hello, sob manu ke Jisu Krista laga morom salam sob sage etu janai di ase. Ami khan sob Isor ke dangor dhanyabad dibo, kile etu somoi bhal dia karne. Aji ami khata para Isor la kotha olop kobole mon jai ase. Olop encourage ami kuribole mon jai ase. Kile koile toh, etia laga somoi te kunuba toh bishi dukh hoi kena, mon dukh te, ami ke kun para bi morom nokore, aro ami logote kun bi nai, ami ekla ase, ami ke madad kuribole manu nai, bishi eneka discourage hoi kena, mon bikhai kena, mon dukh hoi kena, rasta napai kena bi bishi manu dukh pai na thakibo. Hoile bi ami kobole mon jai toh, sati satini khan, yate kiman jon sai ase, apuni mon chutu nokoribi, ami mon chutu nokoribo. Kile? Yate Bible te koise, Isor koise, hodai moi apni logote thakibo. Apni kote jai ase, apni ki kuri ase, apni ki khai ase, ami apni logote thakibo. Yate Isor laga wachan te koa etu ase de. Etu karne ami khan laga biswas toh manu ke nohoi, apni laga biswas toh kunuba leaders khan la opor te nohoi, hoile bi apni laga biswas, ami laga biswas toh Isor logote di kena apni ami biswas kuri na thakise koile na, Isor toh hodai apni kuntu jagah te thakile bi, ami kuntu jagah te berai thakile bi, Isor toh hodai apni logote, ami khan logote ase koise. Etu karne mon chutu nokoribo. Eneka mon chutu kuri na thaka time te, mon bikhai thaka time te, rasta napai na thaka time te, atma bia Saitan para ami khan la opor te, etu la opor te attack kore. Etu time te ami khan bishi manu khan backslide hoi jai, temptation te fall hoi jai. Eneka ami khan age te spiritual life age te jabo napari kena dukh pa manu bishi thake. Etu karne ami kobole mon ja toh, apni etia dukh pai ase naki? Isor laga osor te jabi. Apni khushi pai kena ase naki? Isor ke dhanyabad di kena jabi. Kile? Ami khan laga jiwan toh Jisu Krista lagi ase. Kile? Apni kiman dhun bi thakibi, kiman dukhiya bi thakibi, kinika bi thakibi, uneducated bi hobi, qualification thaka manu bi, well educated manu bi hobi, hoile bi apni ke ami ke Jisu toh thaka nai koile toh ami khan logote ki ase? Ami khan logote eku bi nai de. Etu karne apni kinika bi hobi, manu para apni ke sai kena, etu manu toh dukhiya manu ase, dhun manu ase, letra ase, sapha ase, bi sai kena thakibo pare. Hoile bi Jisu Krista para apni ke ami ke kitia bi nacharibo. Apni ke ami ke bishi morom tu kuri ase. Etu karne yate friends khan, yate kiman jon etu video tu sai ase, Isor para apni ke ami ke morom kuri ase. Aru Isor toh hodai apni laga piche te, apni laga age te, apni laga left right te, Isor toh apni ke hohai kuri na, protect kuri na ase de. Etu karne ami khan kitia bi mon chutu nokoribo, kitia bi ami ekla ase, kitia bi bhabna nokoribo. Hoile bi Isor toh hodai ami logote ase. Isor para ami ke morom kore, Isor para ami ke kitia bi nacharibo, etu laga mon dangor biswas kuri na ami khan age te jabo de koina etu khata para Isor la kotha bonai di ase. Hunia manu sob la opor te Isor para asis kuri dibi.